Oke, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita bersama Semut Ireng, teman-teman. Ini kita mancing lagi. Ini tempat spotnya. Ini udah saya pasang dua pancing, teman-teman ya. Semoga kita dapat, teman-teman ya. Oke, kita lanjut. Oke, teman-teman, kita lanjut lempar ya sama tempat spotnya, teman-teman.
Oke teman-teman, kita pulang. Inilah teman-teman, kondisinya airnya baru nambah. Oke teman, pulang teman, pulang. Pulang. Teman-teman, motornya teman-teman, ini kita udah nyampe di motor teman-teman ya.